Пуҫланӑ ӗҫе яланах вӗҫлет, ял халӑхӗшӗн тӑрӑшать, теҫҫӗ ун ҫинчен Маяк ялӗнче пурӑнакансем. Сӑмах Людмила Владимирова ҫинчен пырать. Хӑйӗн ӗҫченлӗхне кура вӑл Чӑваш Республикинчи лайӑх ял старости конкурсра тупӑшма кӑмӑл тунӑ. Унта хутшӑнма юпа уйӑхӗн 26-мӗшӗччен заявкӑсем йышӑнаҫҫӗ. Маяк ялӗ кунсерен хӑтлӑланса пынинче Людмила Владимирова тӳпи те пур. Вӑл ял старости пулса ултӑ ҫул ытла чунне парса ӗҫлет. Кашни ҫулах ӑна тепӗр хут суйлаҫҫӗ. Халӑхпа пӗрле Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫапӑҫса пуҫне хунӑ ял ҫыннисене мухтаса ҫӗнӗрен палӑк лартнӑ. Ун йӗри-тавра карта тытнӑ. Пушӑ вӑхӑтра кӳршӗсемпе калаҫса ларма, уявсене уҫӑ вырӑнта ирттерме аллея уҫнӑ. Ҫывӑхрах ача-пӑча тата спорт лапамӗ те пур. Ултӑ ҫул каялла вара ял пухӑвӗ пулчӗ те Айтӑр официально халь старостӑна суйлатпӑр теҫҫӗ. Ну, ӗнтӗ эп калап, малтан ӗҫлесе курнӑ та ӗнтӗ йывӑртарах-ҫке-ха. Давайте-ка мана мар, кама та пулсан ӗҫченреххине суйласа илес тетпӗр. Ҫук, сирех хӑваратпӑр, эсирех пулӑр терӗҫ. Ну, эп вара ыйтап ӗнтӗ халӑхран. Если эсир те мана пулӑшса пыратӑр пулсассӑн терӗм, эп айта юлап. Если мана пулӑшмастӑр тӗк эп пӗчченӗн те ӑна тума пултараймастӑп терӗм. Ял халӑхӗ вара пурте пӗрле алӑ ҫӗклерӗҫ те, вара эп староста пулса юлтӑм. Староста ӗҫӗсене пурнӑҫлама Людмила Владимировӑна мӑшӑрӗпе ачисем те пулӑшаҫҫӗ. Малалла тӑрӑшма хавхалантарса пыраканӗсем шӑпах вӗсем. Людмила Геннадьевна вӑл пирӗн питӗ чаплӑ ертӳҫӗ. Ӑна нумай чухне чат ертсе пыма пулӑшатӑп. Ӑна ял халӑхӗсем шухӑшсем паркаласа тӑраҫҫӗ. Вӑл лайӑх шухӑш пулсассӑн вӗсене пурнӑҫа кӗртме тӑрӑшать. Эпӗ вара ыйтнӑ чухне мероприятисенче хутшӑнма тӑрӑшатӑп. Людмила Геннадьевнӑна ял-йышра та хисеплеҫҫӗ, унӑн пуҫарӑвӗсене ырлаҫҫӗ. Вӑл тӑрӑшнипех Маяк ялӗнче тикӗс те яка ҫул выртать. Хуть ӑҫта туфлипе кайса туфлипех килме пулать. Калуш ҫинчен маннӑпа пӗрех тесе шӳтлеҫҫӗ ялта пурӑнакансем. Хӗрарӑм ялпа ҫыхӑннӑ ыйтусене кӑна мар, кулленхи пурнӑҫрисене те татса парать, ҫынна ҫын пек ӑнланать. Тӗлӗнмелле лайӑх, кӑмӑллӑ, аван ҫын. Мӗнле хӑть мӗнле кӑна ыйтупа пыран ун патне, вӑл яланах ответлеме тӑрӑшать. Кӑҫал, например, тӗслӗхрен эпӗ ҫак помидор ҫулҫийӗсем мӗншӗн ҫакӑн тӗслӗ-ши тесе кайса кӑтартрӑм та, вӑл сейчас тупса мана ответлерӗ. Эпир унпа питӗ килӗшетпӗр те, итлетпӗр те, ну, просто халӑх хушшинче веҫ ӑнланакан ҫын. Ялта халӗ ҫынсене выльӑх усрама пӑртак йывӑртарах пулмалла, усрасшӑнах мар. Ҫав электропастух текеннине туса пӑртак ҫӑмӑллӑх пултӑр тесе организовать турӗ. Ача ашшӗ-амӑшӗнчен тӗслӗх илет, ял халӑхӗ вара ертӳҫӗрен. Людмила Владимирова юрра-ташша та ӑста. Ялшӑн тӑрӑшать. Ял пирӗн кашни кунсерен тенӗ пек ҫулсерен илемленсе пырать. ҫуталса пырать. Вӑл мӗнпур мероприятисенче, ялта, клубра иртекен мероприятисенче хутшӑнма хастар тӑрӑшать, мана ирттерме пулӑшать, йӗркелесе пыма пулӑшать. Ятлӑ ҫынна ял савать теҫҫӗ халӑхра. Ҫак ваттисен сӑмахӗ Людмила Геннадьевнӑна та уҫса парать. Вӑл туса пыракан ӗҫсем халӑхшӑн усӑллӑ пулнине палӑртать. Татьяна Матросова, Игорь Зверев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.